Korpang Teron PSO pu Upper Tarabasa pen. Lake Phuloni constituency pen. Nanglitum rat kaji position inutlo. Adungchu Bidya Sing Rongpi. Bidya Sing Rongpi. Labangso adungchu ke Jila Rongphar. Jila Rongphar. Labangso adungchu Jila Rongphar. Jila Rongphar adungchu ke Mongol Sing Bey. Mongol Sing Bey. Jila Rongphar adungchu Mongol Sing Bey. Mongol Sing Bey. Mongol Sing Bey. Alangli adungchu ke Sardarwin Ronghang. Mongol Sing Bey adungchu Sardarwin Ronghang. Sardarwin Ronghang adungchu Bhorom Sing Bey. Sardarwin Ronghang adungchu Bhorom Sing Bey. Bhorom Sing Bey. Bhorom Sing Bey adungchu Rajesh Rongpi. Bhorom Sing Bey. Bhorom Sing Bey, alangli adungchu ke Rajesh Rongpi. Rajesh Rongpi adungchu ke Kiri Rongpi. Kiri Rongpi. Rajesh Rongpi adungchu Kiri Rongpi. Kiri Rongpi adungchu ke Manoj Swargiary. Manoj Swargiary. Kiri Rongpi adungchu Manoj Swargiary. Alangli adungchu ke Gopal Narzary. Manoj Swargiary pasal ase Gopal Narzary. Chethan pasal ase Rajesh Kramsa. Gopal Narzary adungchu ke Rajesh Kramsa. Rajesh Kramsa adungchu ke Ramsing Ronghang. Rajesh Kramsa adungchu ke Ramsing Ronghang. Ramsing Ronghang adungchu ke Jingmel Tokbi. Ramsing Ronghang. Ramsing Ronghang adungchu ke Jingmel Tokbi. Jingmel Tokbi pasal ase Dinesh Majumdar. Jingmel Tokbi pasal ase Dinesh Majumdar. Dinesh Majumdar. Dinesh Majumdar pasal ase Omar Majumdar. Dinesh Majumdar pasal ase Omar Majumdar. Tekhét pasal ase Biplab Nath. Biplab Nath. Biplab Nath pasal ase Suklal Nath. Suklal Nath. Non abangke Howraghat constituency pen abanglo, kechengsi Longsing Rongpi, Longsing Rongpi. Longsing Rongpi, Longsing Rongpi aphi Bini Rongpi. Longsing Rongpi aphi Bini Rongpi. Bini Rongpi aphi Joyram Ingti. Joyram Ingti, Bini Rongpi adungchu ke Joyram Ingti. Joyram Ingti adungchu ke Kangbura Rongpi. Joyram Ingti adungchu ke Kangbura Rongpi. Kangbura Rongpi adungchu ke Bikram Tokbi. Kangbura Rongpi adungchu ke Bikram Tokbi. Bikram Tokbi adungchu Ratneswar Wari. Bikram Tokbi adungchu Ratneswar Wari. Ratneswar Wari pasal ase Gautam Basumatary. Ratneswar Wari pasal ase Gautam Basumatary. Gautam Basumatary pasal ase Arun Wari. Arun Wari pasal ase Nakul Narzary. Arun Wari pasal ase Nakul Narzary. Nakul Narzary pasal ase Kangsoi Basumatary. Kangsoi Basumatary. Choro party no? Purthimi akemang emethang alongle, emethang kedoji adim along abangke patta longvek nangji pu laso mathas. Athe laso purthimi athaksi itum do. Lasi laso ateng pen patta akejoi pen kipiponji aphan netum Karbi Anglong Autonomous Council pensi asai angdeng dengponsi purthimi isi pen 1.0 pu ahut netum lakh isi patta MP election apor aphi pilo. MP election det pen lakh isi apatta netum pilo. Lapen laso aphrang abangke lakh pho ra. Mane la Karbi Anglong Autonomous Council la achievement nambuk along theklongji. 5,64,000, 61,000 plus. Apai ni hotel na. Latum theklongpo lake Amarsing Tisso revenue EM. Laso ahut dobom ahutsi laso ke pilo, lapen ke 2022, 23, 24, laso pilo pen 25 ahut abangke MP election det pen ke, je akejoi pen ra kachatai along lakh isi apatta netum purthimi akemang 2.0 pen ronpo. Netum rat ahin damlo, public interaction damlo, rat pen lam chepechoilo. Halaso lam chepechoi ahut kelong, netum longle patta kelongle dopiklang. Lapen ke forest along kedo atum aningkan ningkan lo longle patta longle ningkan pocket pocket. Lasi nelitum legal advice enlo, Supreme Court, High Court advocate pen ensi Forest Right Act 2006 ateng pen paragraph 3HJ ateng pen forest along kedo atum tame inglong aso lo pulote, tribal lo pulote, inglong aso lo pulote, dak revenue department pen longle patta ta ron me, pime. Laso atengsi itum tame kerem pangchenglo, kechengsi ke Bithung Rengthama alongsi purthimi akemang 2.0 dak ronlo, ron pensi 10,451 abangphu bangphi atum aphan ron. Pini abang dak abangke Howraghat pen Phuloni MAC constituency pangrumpet pen 8,429 abangphu bangphi atum aphan ke purthimi akemang 2.0 pensi akejoi pen ronponlo. Lapen ke kedo barim 1951-52 aphrang kedo atum aphan ke dak inglong aso kali puta latum aphan ke longle patta aphu adin ahut kedo, apo ahut kedo alongle patta abangke pini ako latum aphan asopo aphan longle patta ron. Sir, la isi lam paklar punu ma, athe la pini ke patta keron punu along bang mo misunderstanding det. Lake ni pulo, kaita ningje bang lo ke kaita. Je 1951 pen 52 aphrang ke bang atum aphan ke longle patta piji pu ke ne, kaita meeting along ningje lo ke. Rara chatai ra ningje lo. Seta kevangji atum aphan ke patta pipe. Tribal kali atum aphan pipe. Seta latum abangke je kevangji pen ARO atum aphan hukum pilo 1951-52 aphrang kevang atum aphan le longle patta ite DC Council atum longle lang. DC Council nangpipe lang atum aphan. Council nangpipe ako atum kedo barim atum. Kedo barim akhei atum aphan ta atum longle patta pi lang ko. Lapen kevangji atum aphan ke longle patta pipe. Lasi halatum aphan ke hu apo kedo ahut, aphu kedo ahut apot alongle si, along kelongtang apatta si kachelang. Ante sir, la PGR, VGR atum aphan ta la patta pi ani. Lake pipe, High Court case dobom lang. High Court case dobom lo, sub judice dobom ahut ke PGR, VGR alongle ke longle ke patta pi ani. High Court case dobom lang. PIL case si pi, PIL case ke withdraw ta longle. Choklo.